Ok, txhoov tau ntses, txhoov tau ntses thiab tau ntsuag na, ntsuag na, ntses na, tau hau lawm na. Ces no ces yog ntses, taub hau ntses na. Rau zaub txhwb nyug, rau zaub txhwb nyug thiab rau tauj dub na. No ces yog taum na, taum hau ces hais tias yuav muab kib no tab sis mas tej zaum ntau ntau lawm ces tsis kib lawm. Ces no kuv tus me tub ntxawg tsuav tau ntsuag, tsuav yog ntsuag ces ntsuag no ces wb muab coj los kib na, muab coj los kib kom siav siav ces rau me ntsis dos rau xwb na, nej sawv daws saib na. Cov no mas ntxim qab kawg li, rau qhov rau me thiab rau ntsev thiab pes nuas los yog me ntsis na, rau ces rau cov zaub txhwb nyug no thiab cov tauj dub no rau xwb. Ces ib pliag siav ces hau kom cov kua no laus yuav luag tas na, thiaj li qab na, kom cov ntses no siav siav thiaj qab na. Cov ntsuag ces rau ib qho roj na, rau ib qho roj rau, ces koj mam li muab cov ntsuag rau na, rau ntsuag rau. Ces kib na, cov no mas tsuav mos mos na, tsuav mos mos li no mas kib kiag xwb na, kib kiag. Ces yog kuv tus me tub ntxawg Ab Kij tsuav na, nws hlais na, ces rau pes nuas los yog me ceev no rau na. Rau cov no rau ntsev rau thiab. Ces koj mam li rau ib qho dej me me rau thiab os, ib qho dej me me kom ua kab tias siav ces cov kua qhov khuam tag na, qhov kua khuam tag ces nws siav siav lawm ces koj mam kib, rau ib qho dej npaum no na, rau kom ua cov ntsuag no thiaj siav zoo na. Ces siav ces koj muab kib kib ces kib kom daj rawv na ces koj mam li, yus mam li rau ua dos rau. Ces ua li no noj xwb os. Pem toj siab ces lawv tsis ua no na, lawv pheej muab hau na, muab hau ces noj ob peb pluag ces rhuav thiab os. Tsis qab lawm thiab no yom. Ntses npau npau na, npau npau taum ces siav na, taum ces siav na, cov ntses npau npau ces hau kom ntev tsawv na, kom cov kua no lau tag na. Kua no lau tag, ntxim qab kawg, hau tau mas rau tauj dub thiab rau txhwb nyug no rau mas tsw ha lawm xwb na. Yuav puas quaj na, puas quaj lawm ces hlais cov dos no rau xwb na. Hlais cov dos no rau ces kib ces kom daj daj xwb na, ces qab heev na. Saib kuv twb kib tau daj daj no na, kib tau daj daj li no ces qab kawg. Hlais dos no rau xwb ces ib pliag zog xwb ces siav na. Ib pliag zog xwb ces yuav noj lawm na. Cov ntses qhuav kua na, ntxim qab kawg li na. Roj roj ntau tsawv li no ces koj kib, koj kib kom daj daj li no na, kib daj daj no rov qab na. Kib no mas qab tas tas li na. Tsw ha lawm na. Me tub ntxawg puas tas tseem yuav ntsuag no tas ces mus dhau pob kws thiab, dhau pob kws tag kis wb yuav pub qaib thiab na. Ntxim qab kawg li na, daj rhuv na. Daj daj lawm na, do tuag tuag na ces cov ntsuag daj daj no qab heev na. Siav lawm lauj. Ho ntses los kuj qhuab kuam na, tsuas me puag qab xwb na. Ces rau hmo noj lauj, zaum no na, qab kawg li na. Zaub mov tiav lawm na, ces wb noj yooj yim li no xwb na. Ntsuag thiab ntses na, ntses pas nais na, pas nais na, ncu thiab taum, kua txob. Noj li no xwb na, noj yooj yim xwb na. Caw tsoom phooj ywg sawv daws nrog wb noj hmo na. Caw nej sawv daws nrog wb noj hmo.